à l'île Tchegera. Et donc, voyage à Maui et déjà nous nous apprêtons à aller à l'île Tchegera. Derrière moi, vous voyez, nous sommes en face de la cité de Buhimba, du grand séminaire de Buhimba. Et déjà dans quelques minutes, nous allons pouvoir embarquer en partance de l'île Tchegera. Et comme vous le voyez, nous sommes toujours en face de cette grande beauté que cette nature nous donne ici. Nous avons la colline de Tchegera qui nous entoure, Buhimba, et de loin nous avons l'île Tchegera. Et donc nous vous invitons massivement à venir toutefois découvrir ce beau endroit et les meilleures choses sont à venir à plus tard. Si on n'oublie pas que nous sommes au-dessus, c'est comme quelqu'un qui serait en train de jouer au-dessus d'un tout. Je nous demande d'être disciplinés. Ne marchons pas, ne faisons pas comme si nous étions sur un espace terrestre. J'espère que tout le monde a son idée de son message. Il y en a qui jusque-là ne connaissent pas l'importance. Le gilet a un flotteur à l'intérieur. Si vous prêtez, vous allez sentir qu'il y a un flotteur. Et c'est ce flotteur-là qui va vous aider si jamais il y a un problème et vous ne puissiez pas vous noyer. Vous allez rester sur les pieds au-dessus jusqu'à ce que quelqu'un qui vient vous secourir arrive. Même 2 jours, 3 jours, ce n'est pas un problème. La continue que si cela nous arrivait, bon, maintenant la chose suffit. Mais si jamais ça arrivait, ne paniquez pas, ne criez pas, restez seulement bouche bée et cherchez toujours à monter la face vers les hauts pour que l'eau ne puisse pas entrer. Vous n'allez pas vous noyer. Ça c'est la première des choses. La deuxième des choses, c'est que nous sommes ensemble, nous faisons le marche ensemble.
Ok, déjà nous sommes en visite sur l'île Tchegera. Et là, avec la grande équipe, on est en train de faire le tour sur l'île Tchegera pour découvrir cette belle nature. Et nous sommes en train de faire un tour ici, tout en découvrant ce beau milieu, plusieurs espèces d'oiseaux. Et tout en contemplant aussi la ville de Goma de loin. Et donc, Goma, vous le voyez à partir de Tchegera. Pour vous dire qu'ici c'est vraiment un endroit merveilleux, paradisiaque, avec beaucoup plus un air frais venant du lac Kivu, et c'est vraiment une bonne chose.